Halo kawan semuanya, kita akan belajar bagaimana mengurangi suara berisik dalam video. Yang suara berisik itu yang manakala saat kita membuat rekaman. Jadi kalau kita membuat rekaman, terus kemudian ada suara-suara berisik dari luar, maka ini yang mau kita sampaikan. Yang pertama sekali, ini menggunakan Filmora Wondershare, kita impor video yang hendak kita edit. Gunakan mana video-video yang mau saudara impor ini, kemudian open. Nah, ini karena saya sudah dimasukkan, jadi hanya contoh. Sekarang klik plus kalau belum, atau klik geser ke bawah, klik tahan, geser ke bawah. Ini nanti kalau sudah digeser ke bawah kan seperti ini. Jadi teman, ini saya ada video hasil daripada membuat rekaman, jadi suara desisnya, suara berisiknya ini sangat terdengar. Sekarang bagaimana mau mengurangi suara berisik itu, suara berisik ini mau dikurangi. Pertama sekali kita klik kanan di video yang sudah ada di link, kemudian audio detect. Setelah sudah terpisah ini video, ini audionya, kita klik kanan di audio, kita edit. Ini sebelum diedit berdesis. Berdesis tuh. Kita supaya desisnya itu hilang, kemudian suara rekaman asli kita, audio suara kita makin jelas dan desisnya makin berkurang. Maka yang harus dilakukan ini, perhatikan the noise, kita centang, kemudian ini dari lemah, mid, sedang, strong. Nah, kita geser, kita pakai yang sedang di strong, kayak di mid, kita coba lagi. Nah, desisnya berkurang tuan. Nah, masih kurang juga, kita strong kan. Nah, kita coba lagi. Suara keberisiknya hilang teman. 90% lebih hilang. Jadi kalau teman-teman ini habis merekam video dan suara desik, suara berisik, suara bising dari luar ini masuk juga dalam rekaman video, suara bisingnya tetap masuk ke dalam video dengan cara ini, yaitu the noise. Noise-nya ini di nonaktifkan dengan dicentang, kemudian kita geser ini daripada ininya, sarana untuk menghilangkan noise mid atau strong. Kalau mid masih kurang, masih belum puas, maka kita tarik ke strong. Nah, dan hasilnya bisiknya hilang tuan. Contohnya kita kembalikan lagi seperti semula, reset. Nah, kita dengar, itu desisnya banyak. Maka setelah kita centang, kemudian kita robah ini ke strong, kita lagi, desisnya hilang. Maka jika ini sudah teman-teman lakukan,
video teman-teman yang tadi berisik, mungkin berbising, sudah terdengar bersih dan tenang. Kemudian kita klik off dan silahkan simpan hasil video editan dengan ekspor dan ikuti panduan penyimpanan. Ini cara menghilangkan bising, desis dalam video rekaman kita. Semoga bermanfaat.